Елчӗк районӗнчи Тихон Табаков паян ҫӗршывне паллӑ тӑвать. Энтӗпере пурӑнакан пӗртен-пӗр вӑрҫӑ ветеранне Раҫҫей Президенчӗн саламӗпе тата Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалланӑ медальпе чыслаҫҫӗ. Фронтра паттӑрлӑх кӑтартнипе пӗрлех Тихон Григорьевич кулленхи пурнӑҫра та тӗслӗх пулма тивӗҫ. Вӑл сакӑр ача ашшӗ, пенсие тухсан та чылай хушӑ тӑван колхозра тӑрӑшнӑ. Халӗ те ахаль лармасть. Сӗртӗнче рай ухӑль. Пурна пӗлекен ҫынсем пулаттӑн. Пурна пӗлменнисем пулаттӑн, вот ҫемье пуль. Хӑй ӗмӗрӗнче хура-шурне сахал мар курнӑ Тихӑн тете, апла пулин те пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнман, ялан малашлӑх ҫинчен шутланӑ. Ҫӗршыв сисӗнмесӗр иртсе кайрӗ, тет ветеран. Ҫавах та ачалӑхри выҫлӑх, ял халӑхӗ колхоза пӗрлешсе ырми-канми ӗҫлени паянхи кун та куҫ умӗнче. Хаяр вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫулхине вӑл хуҫалӑхра лаша пӑхнӑ. Улатӑр ҫывӑхне окоп чавма кайнӑ. Тихон Григорьевич фронта тухса кайичченех авланса икӗ ачаллӑ пулнӑ. Вӑрҫӑра минометчик пулса тӑшмана хӑваланӑ. Воронеж патӗнчи пӗр хӗрӳ ҫапӑҫӑра тӑнне ҫухатнӑ хыҫҫӑн ӑна Хусана танкистсене хатӗрлекен аслӑ шкула ӗҫлеме куҫарнӑ. Ҫавӑнта ҫӗнтерӳ хыпарӗ ҫитнӗ. Сасӑ пирӗн икӗ ача тени вӑрҫӑ хыҫҫӑн. Ата куҫ кунта тет. Ман куҫас килмест, киле килес килет. Ҫемьесем кунта яллас-ха. Ну, ахӑр пулсан та каймастӑп та. Ман киле пӑрахас килмест. Вот вара все таврӑнма аван лайӑх. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ялти пурнӑҫа чӗртмелле пулнӑ, колхоза лаша пӑхмах вырнаҫнӑ. Икӗ ҫуллӑха укҫа ӗҫлесе илме тесе Казахстана вербовкӑна кайса килнӗ хыҫҫӑн мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Тихон тете хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Пенси ҫулне ҫитсен те пӗр хушӑ ӗҫне пӑрахман. Паянхи кун та унӑн картишӗнче сурӑхпа чӑх чылай. Владимир ывӑлӗ Шупашкартан яла куҫса килнӗренпе самай пулӑшу. Ватлӑх пусса пынине пытармасть Тихон Григорьевич, анчах ахаль ларма пултараймасть. Ал вӑйӗ пур чухне ҫӑматӑ йӑвалать. Ку ӗҫе вӑл ачаранпах хӑнӑхнӑ. Пӗр вӗреннӗ ӗнтӗ. Хӗллене кӗтнӗ, халӗ ҫула та. Халӗ нуши ҫук та. Вӑл ӗҫленине курсан ахаль лараймастӑн. Обязательно ӗҫлеме лекет, ӗҫлес килмесен те. Ӑна куран та, ну, конечно, кӑшатӑ пусма юратмасть. Мӗнде пулсан чукласа ларап, лучше йывӑҫ татӑк илеп те, йывӑҫпа юратап ӗҫлеме. И атте ҫине пӑхан та, вӑл ӗҫлет, значит, ахаль лараймастӑн. Пушӑ вӑхӑтра кӗвӗ калама кӑмӑллать Тихон тете. Пурнӑҫӗнчи мӗнпур ӑсталӑхне ӑна ашшӗ вӗрентсе хӑварнӑ. Турра ӗненесси те унтанах пырать. Табаковсем ялта чиркӳ тунӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Нумай пулмасть Тихон тете унта чан ҫапма та ҫӳренӗ. Ӗненӳ пурнӑҫри йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерме хӑват хушать тет. Тихон Григорьевич пилӗк ывӑлпа виҫӗ хӗр ура ҫине тӑратнӑ. Тӑлӑха юлнӑ аппӑшӗн хӗрне те хӑй ачи пек пӑхса ҫитӗнтернӗ. Вӗсене паянхи кун та май ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Час-час килейместӗп те, ну килсенде ыйтса пӗлет, мӗнле пурӑнатӑр, ачасем мӗнле, выльӑхсем тесе халь те ҫапла ыйтса пӗлет, веҫ канаш парать, ҫавӑн пек тӑвӑр, ҫапла тӑвӑр. Пилӗк сыпӑкри сакӑрвунна яхӑн тӑванне пӗрлештерсе тӑрать Тихон тете. Вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхне саланнӑ. Чылайӑшӗ Тихон Григорьевича ҫӗр ҫул тултарнӑ ятпа уяв кӗрекине пуҫтарӑнать. Шӑматкун вара ветерана клубра ял-йышпа пӗрле пухӑнса саламлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.